Ih hnoi lungh duih mbiungc lorqc, hmuangx duih mbiungc daaih, ziangh hnoi duih jienv. Mangc gaax wuov, ziangh hnoi duih jienv. Wuov, zanc mingh dorh gu'nguaaz-fun yiem horqc dorngh nzuonx. Gorngv mingh maengx hnangv, lungh duih mbiungc, lungh hmapv hmuangx, a'hmuangx daaih duih daaih taux ih hnoi daaih, se jaa hlorngx dangh lorqc, baac ih zanc aengx ndiepv jienv aqv. Ih hnoi benx 2 hlaax 13 lorqc. 2 hlaax 13 aqv. Mv hiuv naaiv i norm ziangh hoc lengh aqv lorqc. Lungh duih mbiungc yaac longx haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh duih mbiungc, bun mbiungc njiec, mbiungc gengh zuangx, bun janx zuangx duqv lai lorz haic daaih bun mbuo nyanc. Laengz zingh. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax duih jienv mbiungc lorqc, duih mbiungc hlo loh. Duih jienv mbiungc hlo aqv nziex. Ih hnoi yie mbuo aengx fungx gu'nguaaz mingh horqc dorngh liuz, yie mbuo aengx mingh gaanv hei mingh pou-doix, mingh go deix nyei jiex 30, 40 นาที nyei dorngx mingh wuov, maaiz nyanc maaiz hopv. Ih hnoi mingh nzunc liuz haiz maaiz deix haiz kuv nyei nyanc yaac zanc nyei nor, yie mbuo ih hnoi aengx mingh maaiz nzunc. Laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc oc. Ih hnoi leiz-baaix uv, leiz-baaix hmz. Liuz, วันที่ 14 oc, ih hnoi. Liuz bieqc domh jauv daaih loh, yie mbuo mingh jienv loh. Mingh jienv wuov jiex gorngv norm pou-doix loh. Caux jienv yie mbuo mingh oc, gan jienv yie mbuo mingh, mangc jienv yie mbuo mingh nziaauc oc. Ok nor, laengz zingh oc, gan jienv daaih maah. Zanc jaav lungh opv duih mbiungc, ih zanc cuotv nyutc daaih. Hnangv deix mbuo nyei deic-bung lorqc, mbuo huaav mbuo lauh deix wuov daaih. Ih hnoi hnoi nor hnangv nor, baac yiem naaiv nor mv nangc maaih hnangv nor, อากาศ mv nangc maaih, jorm yueiv jauv mv nangc maaih hnangv nor. Yiem wuov ndiev ganh norm nquenc nor, yiem naaiv mingh bieqc nzangc-ndaix mingh 6 โมง lengh, 6 norm ziangh hoc lengh deix. Wuov norm nquenc nor, jorm yueiv nyei jauv daaih hnangv mbuo lauh deix, Taiv deix, wuov Janx-Zei Guoqv nor lorqc. Lungh jiex daaih duih mbiungc, dangh cuotv nyutc, dangh cuotv jienv nyutc yaac duih mbiungc nyei hnangv nor mingh yaauc nyei. Haaix nyungc yaac norm nquenc naaic zuangx, haaix nyungc yaac duqv nzengc, haaix nyungc yaac maaih. Mbuo deic-bung nyei nyanc hopv haaix nyungc yaac zuangx duqv nzengc loh norm dorngx. Yiem norm nquenc nor mv haih zuangx duqv haaix nyungc mbu'ziex. Daaih zuangx naaiv deic-bung nyei ga'naaiv nor duqv nyei longx nyei mv baac zuangx mbuo deic-bung nyei nor mv maaih haaix nyungc mbu'ziex. Laengz zingh oc. Ih zanc cuotv nyutc nzueic gau, yaauc gau, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Daaih loh, daaih duqv 10 lengh นาที loh. Norm dorn jiex daaih naaiv company. yie daaih zoux gong yiem ih zanc yie mingh norm mungv naaic, 35 นาที lorqc, 35 นาที, 40 นาที nyei dorngx lorqc. Yie daaih zoux biaa juqv sic hnyangx hietc hnyangx lorqc, zoux norm dorngx, zoux norm company naaic hnangv nor, zoux lauh nyei lorqc. Zoux gau company ninh mbuo maaic bun ganh norm company mi'aqv liuz aqv, mbuo za'naaic mv longc mienh zoux, za'naaic kuon mi'aqv, zorqv ga'naaiv tor zunv mi'aqv, tor cuotv ganh norm mungv mi'aqv nor, yie mbuo zoux aengx mingh zoux lorqc, mv baac yiem yie mbuo naaiv mingh wuov norm mungv naaic 2 โมง lengh deix nor maiv haih mingh, maiv zoux sin. Cuotv daaih mingh zoux aqv. Ganh mingh zoux nyungc aqv, ganh lorz nyungc zoux nyei. Zoux gau liuz yaac ziangx mi'aqv. Zoux gau liuz yaac dingh mi'aqv. Zoux taux ziangh hoc dingh mi'aqv, dingh aqv. Laengz zingh oc. Laengz zingh camv gorngv deix zoux gong nyei gouv jienv naaiv. Cuotv daaih loh, exit cuotv daaih loh. Exit cuotv daaih liuz, mingh nangh go taux aqv. Maaih 10 buon nyei dorngx bei. Ndau taux aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Naaiv norm ตลาด nyei mbuox dongh naaiv. ตลาด mbuox dongh naaiv. Janx tor jienv ga'naaiv bieqc loh. Gan jienv daaih mangc oc. Ok, laengz zingh oc. Haaix mbuo lorz nyei? Haley, haaix? Meih guaax fun, sieqv fun, hlo lo hlo lo ninh. Haaix dauh mv nqemh daaih lorz maah. Ninh doqc jienv sou nyei lorqc ih zanc. Doqc bieqc hoc morz bung sou. Ga'naaiv zeiv la'haaix nyungc maaih buoz-maatc yiem naaiv ni liuz ni. Ga'naaiv camv gorqv-lorqc naaiv douz yaac maaih yauc. Ih hnoi taux daaih taux naaiv norm pou-doix daaih, nyungc maaih yauc gau camv gorqv-lorqc ga'sie. Gan jienv daaih mangc gaax, mangc gaax mbuo eix duqv longc nyungc. Haaix zanc mbuo haiz qiemx zuqc nyungc nor, mbuox yie maah, yie dorh mbuo daaih naaiv maah. Naaiv, ga'naaiv camv gorqv-lorqc yaac zanc gorqv-lorqc, haaix nyungc yaac zanc gorqv. Mungh nquan yaac zanc nyei naaiv. Mungh nquan yaac zanc nyei. Yie mangc gaax maaih zanc nor longc norm. Houc yaac yauc gau, mangc gaax lui-siouv nzueic gau. Lui-siouv nzueic gau, 20 ndorn hnangv. Ga'naaiv 20 ndorn hnangv zanc. Zanc gau maaih bung naaiv houc naaiv corc 6 ndorn hnangv. Deix naaiv 20 ndorn hnangv siouv nyei lorqc, yauc gau lorqc. Longc nyei lorz, longc nyei zorqv. Ok. Mangc gaax taux ndiev nzengc. Jangv gau mingh taux ndiev nzengc. Nzueic dingc lorqc. Yauc gau lorqc, haaix nyungc maaih nzoih nzengc. Janx zoux gong yaac camv gau. Mangc gaax dorngh luotc luotc nyei. I norm yietc ndorn, i norm yietc ndorn. Zanc gau njuov yaac maaih mangc gaax naaiv. Naaiv zuqc maaiz deix nyanc lorqc naaiv. Naaiv njuov gaam aac, kuv gauh lorqc. Heh yaac nzueic gorngv mangc gaax. Jangx heh, sieqv heh nzueic gorngv maaih nzueic gorngv. Ndie yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Camv gauh lorqc mangc gaax. Sen biouv yaac maaih, sen biouv i ndorn. Zaanc nyei lorqc. Njuov nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Mv deix wuov torh tiev ga'maeqc zoux daaih. Norm naaiv yietc ndorn nyei naaiv. Mangc gaax mv nzengc ziangh hoc saah naaiv, naaiv zanc ga'nyei. Naaiv gengh haaix nyungc yaac maaih camv dingc loh, caeng dangx, lorngx caeng yienv nyei dorngx gaax. Maaih dingc, maaih nzoih dingc aqv naaiv. Mangc gaax naaiv. Deix i guv fun youh ndiev saau jienv lorz jienv ga'naaiv daaih loh. Mangc gaax, i guv fun. Lorz duqv nyuoz. Mangc gaax naaiv ziangh hoc jiex fai mv maaih ziangh hoc. Se yaac zanc nyei, 10 ndorn hnangv, yietc beu, beu hlo ga'lorqc. Hnangv nyei ninh mbuo maaiz baengh mingh mv gaengh duqv hopv naaiv, yietc ndorn. Maaiz jienv deix ciepv mingh mangc gaax. Deix ciepv yaac, nyei hnoi yietc beu yietc beu nyei zungv mv buatc maaiz loh. Zanc naaiv maaih mv deix hnangv naaiv. Deix naaiv zanc nyei lorqc, i ndorn hnangv. Yiem ga'hlen nor jaaix ga'lorqc. Deix naaiv zanc nyei i ndorn hnangv. Mv yaac zanc ga'lorqc. Naaiv ga'naaiv nyanc naaiv zanc ga'naaiv. Deix naaiv 10 beu, 10 beu yietc ndorn, 10 beu yietc ndorn. Haaix nyungc yaac zanc gau, ciepv haaix nyungc yaac zanc ga'lorqc. Maaih daaih ei duqv nyanc naaiv daaih zorqv duqv nyei lorqc. Mangc gaax naaiv, naaiv yaac, deix naaiv yietc ndorn hnangv, yietc beu yietc ndorn hnangv. Norm nor corc mv gaengh jiex ziangh hoc norm naaiv zanc nyei. Naaiv bun kuv nyei lorqc naaiv. Jiex haaix nyungc deix, yie guv fun jiex haaix mingh bei, lorz mv buatc mi'aqv. Mangc jienv naaiv nzueic zorqv yauc, maaih ga'naaiv dorngh zaanc gorngv haaix nyungc yaac zaanc. Zuqc lorz jienv mingh mangc gaax, maaih haaix nyungc benx nyanc wuov zuqc lorz, lorz deix daaih jienv mingh. Faaux jiex nzengc mi'aqv. Faaux jiex mi'aqv. Lorz jienv naaiv ciepv lo haaix ziex nyungc ziex nyungc nyei camv gau. Lorz jienv nyungc yaac maaih. Every kind of chips in here, very, very cheap. 10 for dollar. Big packs, $1. Maybe $1.99. Cheap. It's cheap. Everything zanc dingc lorqc. Ok, mangc gaax naaiv zanc gau mangc gaax. Peh jienv loh, nzuonx naaiv peh jienv ninh mbuo. Mangc gaax, ziex zong benx hnyouv camv gau.